suis vraiment honorée et très contente d'être ici. J'étudie ici, je suis au bac. Puis j'ai découvert Mansour, ça fait pas très longtemps, ça va faire peut-être un an et demi. Puis j'avais pas eu l'occasion de plonger vraiment dans son œuvre complète, ce que j'ai fait pour l'événement. J'ai trouvé ça franchement fascinant. Je veux dire, je suis un petit peu dans ma période obsessive, là. Voilà, fait que ça a été un peu dur de choisir des poèmes parce que son œuvre est tellement comme logique et touffue et tout ça. Finalement, j'ai décidé de sélectionner beaucoup ses premiers textes pour que ce soit plus un peu une espèce d'introduction, parce que je trouve qu'il y a un peu de tout dans ces premiers textes-là, dans Cris, dans Déchirure. Mais malheureusement, j'ai dû choisir des extraits, fait que des fois, je me sens, j'ai l'impression d'avoir fait du bricolage dans ces textes, donc voilà, c'est très subjectif tout ça. Alors, je commence avec Cris. Cris 1953. J'aime tes bras qui raffermissent tes jambes. J'aime ton corset qui soutient ton corps tremblant. Tes rides, tes seins ballants, ton air affamé. Ta vieillesse contre mon corps tendu. Ta honte devant mes yeux qui savent tout. Tes robes qui sentent ton corps pourri. Tout ceci me venge enfin des hommes qui n'ont pas voulu de moi. Les machinations aveugles de tes mains sur mes seins frissonnants, les mouvements lents de ta langue paralysée dans mes oreilles pathétiques, toute ma beauté noyée dans tes yeux sans prunelle, la mort dans ton ventre qui mange ma cervelle, tout ceci fait de moi une étrange demoiselle. Femme debout, épuisée, épilée, ses jambes noires en deuil de leur jeunesse, elle appuie son dos cambré contre le mur hostile, son dos cambré par les rêves des hommes, et je ne vois pas que l'aube est venue enfin, tant sa nuit était longue. Ses cheveux roux sentent l'océan, le soleil couchant se reflète sur le sable mort, la nuit s'allonge sur son lit d'apparat, tandis que la femme, haletante, tremblante, reçoit entre ses jambes fléchies les derniers baisers d'un soleil mourant. Laissez flotter vos yeux sur les vagues, laissez le vent remplir vos corps de ses cris, offrez vos ventres velus aux caresses du soleil, usez de vos voix, de vos vies, de vos femmes, mais ne regardez pas dans mes yeux endormis, de peur que mon regard ne s'unisse à vos pensées. Femme assise devant une table cassée, la mort dans le ventre, rien dans l'armoire. Fatiguée de tout, même de ses souvenirs, elle attend fenêtre ouverte, la lumière aux 1000 visages, qu'est la folie. L'Amazone mangeait son dernier sein, la nuit avant la bataille finale. Son cheval chauve respirait l'air frais de la mer en piaffant, en rageant, en hennissant de sa peur. Car les dieux descendaient des monts de la science, apportant avec eux les hommes et les tinques. Les jambes ailées de la vieille bossue, perchées sur le clocher fendu en deux, les chevolants sans queue ni cri, dans mon lit je cherche à comprendre le sang qui sort de mon ventre ému. Les mouches sur le lit, sur le plafond, dans ta bouche, sur tes yeux, couchés sur elle, drap jusqu'au cou, homme impotent, malin, ignorant. Laisse-moi ma peau, ne me vide pas le ventre. Chien bleu, enfoncé dans la terre, la tête foisonnante de cris et de chasse d'amour gaspillé. Les feuillages de la forêt le connaissent, ils le chassent de leurs mains rousses. Chien bleu, animal sans secours, nourris-toi du sang des pauvres. Pour être aimé, il faut être cruel. Animal, si tu veux être domestique, vends ton âme aux hommes. Combien d'amour ont fait crier ton lit? Combien d'années ont ridé tes yeux? Qui a vidé tes seins épuisés? Je t'ai regardé avec mes yeux de plomb, et mes illusions ont éclaté, laissant derrière elles ta vieillesse, qui ne peut répondre à mes questions. Que tes seins te provoquent, je veux ta rage, je veux voir tes yeux s'épaissir, tes joues blanchir en se creusant, je veux tes frissons, que tu éclates entre mes cuisses, que mes désirs soient exaucés sur le sol fertile de ton corps sans pudeur. Les vices des hommes sont mon domaine, leurs plaies mes doux gâteaux, j'aime mâcher leur vile pensée, car leur laideur fait ma beauté. Alors, Déchirure, 1955. Je suis la nuit, cette nuit d'espace glacée par la froide imbécilité de la lune. Je suis l'argent,
l'argent qui fait l'argent sans savoir pourquoi. Je suis l'homme, l'homme qui presse la gâchette et tire l'émotion pour mieux vivre. Seul, je rôde dans les cavernes sombres du désespoir. Seul, je goûte aux viandes impures. Seul, je meurs. Seul, je survis. Sans oreilles pour entendre les hurlements des holocaustes. Ma bouche vide de mots, gémit. Je suis la terre quand l'eau l'a quittée. Je suis l'amour quand Dieu a créé. Je suis moi-même. Je suis l'ennemi, seul. La mort est une marguerite qui dort, au pied d'une madone en chaleur. Et les 1000 délicates puanteurs, sombres comme une aisselle, saignantes comme un cœur, dorment elles aussi dans le corps des femmes nues, qui couchent dans les champs ou qui cherchent dans les rues la fraise mal dorée de l'amour. Je veux partir sans mal pour le ciel. Mon dégoût m'étouffe car ma langue est pure. Je veux partir loin des femmes aux mains grasses qui caressent mes seins nus et qui crachent leur urine dans ma soupe. Je veux partir sans bruit dans la nuit. Je sais hiverner dans les brumes de l'oubli, chapeauté par un rat, giflé par le vent, essayant de croire les mensonges de mon amant. L'œil doux de la cuisinière, cuit dans une soupe épaisse, les jambes tordues de la cuisinière, accrochées comme porte-bonheur, tapent sur le mur couvert de cafards, au rythme de nos creux anxieux, et toi tu découpes le diable de ses yeux de chien fidèle. L'écriture tourde, tombe sur l'herbe grasse et meurt. Qui lira mon amour évanoui? Qui saura me plaindre? Seuls les enfants savent souffrir sans se vendre, seuls les dieux savent lire. Pleure mon âme car la terre est nue, pleure ciel sans malheur, pour que mon pain refleurisse, pleure Dieu sans pitié. Mon chien ne rit plus, mon sexe se dessèche, et les feuilles dorées du délire tombent. Il m'a donné des vases en albâtre. Il a cerné ma taille de ses pleurs. Il m'a appris la science des momies. Il m'a nourri, abrité, défendu. Il m'a enfoui sous une pyramide de tristesse et quand j'ai cherché son visage dans le ciel, le soleil jaloux a pris sa place dans mes yeux. Je veux dormir avec toi, coude à coude, cheveux entremêlés, sexe noué, avec ta bouche comme oreiller. Je veux dormir avec toi dos à dos, sans haleine pour nous séparer, sans mots pour nous distraire, sans yeux pour nous mentir, sans vêtements. Je veux dormir avec toi sein contre sein, crispé et en sueur, brillant de 1000 façons, mangé par l'inertie folle de l'extase, écartelé sur ton ombre, martelé par ta langue, pour mourir entre les dents carriées de lapin, heureuse. Ô Dieu, vous qui volez sur des ailes empruntées, ne riez pas de mes pauvres prières. J'ai graissé ma peau avec les excréments des lépreux. J'ai arraché mes ongles incarnés et violacés de fureur, tremblante devant vos anges rieurs. Je fais le grand écart pour vous impressionner, Seigneur. Le cadavre de ma grand-mère converse en plein air avec la chouette aux longs cils et le ciel dur de l'hiver. Mon grand-père veille sa femme, ma mère cueille ses larmes, mon père suce ses pieds, et moi, je noie mes poux, toute nue, dans la rivière. J'ai choisi ensuite un poème tiré de Rapace, qui s'appelle Pericoloso Sporgerti. Alors voilà. Nu, je flotte contre les épaves aux moustaches d'acier, rouillé de rêves interrompus par le doux ululement de la mer. Nu, je poursuis les vagues de lumière qui courent sur le sable parsemé de crânes blancs. Muette, je plane sur l'abîme. La gelée lourde qu'est la mer pèse sur mon corps. Des monstres légendaires aux bouches de piano se prélassent dans les gouffres à l'ombre. Nu, je dors. Vois, je suis dégoûtée des hommes, leurs prières, leurs toisons, leur foi, leur façon. J'en ai assez de leur vertu surabondante, court vêtue. J'en ai assez de leur carcasse. Bénis-moi, folle lumière qui éclaire les monts célestes. J'aspire à redevenir vide comme l'œil paisible de l'insomnie. J'aspire à redevenir astre. Je rêve de tes mains silencieuses qui voguent sur les vagues rugueuses, capricieuses et qui règnent sur mon corps sans équité. Je frissonne, je me fane en pensant aux homards, les antennes ambulantes, âpres au gain, qui grattent le sperme des bateaux endormis pour l'étaler ensuite sur les crêtes à l'horizon. Les crêtes paresseuses, poussiéreuses de poissons, où je me prélasse toutes les nuits,
la bouche pleine, les mains couvertes, somnambule, marine, salée de lune. Je nagerai vers toi à travers l'espace profond, sans frontières, acide comme un bouton de rose. Je te trouverai homme sans frein, maigre, englouti dans l'ordure, saint de la dernière heure, et tu feras de moi ton lit et ton pain, ta Jérusalem. J'écrirai des deux mains, le jour que je me tairai, j'avancerai les genoux raides, la poitrine pleine de sein, malade de silence rentré, j'écrirai à plein ventre, le jour que je mourrai, pour ne pas me renverser quand tes mains me devineront, nue, dans la terre brûlante. Je m'étranglerai à deux mains, quand ton ombre me léchera, écartelée dans ma tombe où brillent des champignons. Je me prendrai à deux mains, pour ne pas m'égoutter dans le silence de la grotte, pour ne pas être esclave de mon amour démesuré, et mon âme s'apaisera, nue, dans mon corps plaisant. Noyé au fond d'un rêve ennuyeux, j'effeuillais l'homme, cet artichaut drapé d'huile noire, que je lèche et poignarde avec ma langue bien polie, l'homme que je tue, l'homme que je nie, cet inconnu qui est mon frère, et qui m'offre l'autre joue quand je crève son œil d'agneau larmoyant, cet homme qui pour la communauté est mort assassiné, hier et avant ça encore, dans ses pauvres pantalons pendants de surhomme. Tes mains fourrageaient dans mon sein entrouvert, bouclant des boucles blondes, pinçant des mamelons, faisant grincer mes veines, coagulant mon sang. Ta langue était grosse de haine dans ma bouche. Ta main a marqué ma joue de plaisir. Tes dents griffonnaient des jupons sur mon dos, la moelle de mes os s'égouttait entre mes jambes et l'auto courait sur la route orgueilleuse, écrasant ma famille au passage. Tu avances sur ton cheval de bois, ta mince lance de chair, forte de la blanche odeur de l'enfance, tordue devant toi, décidée à percer la grosse indifférence des champignons vêtus de satin rose qui se couchent sur ton chemin, des chevaliers sans barbe, sans taches et sans braguettes. Je me mirais dans ma brosse à ongles, admirant mon ventre carré, mes dents de fauve, mes yeux incarnés, attendant l'arrivée de l'incertain, somptueusement habillé de mousse, de savon et de merde, petit perroquet dans une cage trop dorée, las de ne rien faire avec autorité. Vous ne connaissez pas mon visage de nuit, mes yeux tels des chevaux fous d'espace, ma bouche bariolée de sang inconnu, ma peau, mes doigts poteux, indicateurs perlés de plaisir, guideront vos cils vers mes oreilles, mes omoplates, vers la campagne ouverte de ma chair. Les gradins de mes côtes se resserrent à l'idée que votre voix pourrait remplir ma gorge, que vos yeux pourraient sourire, vous ne connaissez pas la pâleur de mes épaules la nuit. Quand les flammes hallucinantes de mes cauchemars réclament le silence, et que les murs mous de la réalité s'étreignent, vous ne savez pas que les parfums de mes journées meurent sur ma langue, quand viennent les malins au couteau flottant, que seul reste mon amour hautain, quand je m'enfonce dans la boue de la nuit. Connais-tu encore le doux arôme des plantaniers? Combien étranges peuvent être les choses familières après un départ? Combien triste la nourriture, combien fade un lit? Et les chats? Te rappelles-tu les chats aux griffes stridentes qui hurlaient sur le toit quand ta langue me fouillait et faisaient le gros dos quand tes ongles m'écorchaient? Ils vibraient quand je cédais. Je ne sais plus aimer. Les boules douloureuses du délire se sont évanouies de mes lèvres. J'ai abandonné mon masque de feuillage. Un rosier agonise sous le lit. Je ne me déhanche plus parmi la pierraille. Les chats ont déserté le toit. Maintenant, je vais enchaîner, c'est le dernier texte que je vais lire, plus court, qui est un poème qui entame Phallus et Momie, en 69. Il y a un ton un peu plus revendicateur et je trouve que ça se prête vraiment à la lecture. Alors, ça va comme ci. J'ai suivi la route parallèle, derrière le tulle des ténèbres, entre les cuisses de mes aïeux, d'art de la langue hébraïque, l'or commence, où le désir finit. Mat et sale, sans haleine, face d'argent sur champ de gueule, j'ai crevé dans ma peau. Ainsi qu'une enflure bleuâtre dans la boue, Saturne fait usage de son dard pour stimuler son appétit. La mort peut être nécessaire aux autres.
Je hais les satisfaits, les stériles, les nantis. Un mort suit l'autre sans connaître son visage. Une femme traverse les rails en sang, ensanglantée. Personne ne la voit, personne dans l'ascenseur. Le jaune insoutenable d'une voix de canari, mélange d'arsenic et de colle, relie les côtes aux barreaux et ne laisse point d'espace pour l'oiseau. Tout cassé. Briser l'image du pénis paternel, levé comme un serpent dans un vase de galets, écraser sa tête sous un talon d'acier. Un vague sentiment de retour vagit dans le ravin, passer outre. Il faut rire en montant les marches de la vieille maison, éventrer les acteurs égrenant leur bigoterie, haïr les fébriles, égorger les assis, déraciner les morts assoupis dans leurs excréments, avaler, cracher, oublier, maudire la chair bêlante. Heureuse comme un lit défait, il faut mastiquer, éjaculer, boucher les orifices, replâtrer l'hymen. La mort est un porte-tambour, un œuf saponaire, un croupion. Il faut dégonfler le chancre sur la face divine, la détruire, pisser fontaine. La vie hibernante des glaciers gonfle vos toisons de pierre. Vos clitoris se s'écaillent, ainsi que les crocodiles implantés dans le sable frais. Mort aux veules, mort aux vrilles, mort aux habitués de l'utérus, mort aux isolés debout. Il y a du sparadrap sur la blessure de la vigne et une route parallèle à celle qui n'existe plus.